Dobry dzień. Dobry dzień. My jesteśmy szkolnyma ze spodrecznej szkoły miana błogosławionego księdza Józefa Jankościgłe w Czeczkowach na południowych Kaszebach. To jest Kasia Lewińska. To jest Anna Pestka. My chcemy waju zachęcić do przeprowadzenia takiej uczby, albo nawet dwóch uczbów, które będą dotyczyć temy kaszebści jody, czyli będziemy też tworzyli kaszebści przepis. Żeby przerichtować się do tej uczby, my zachęcimy uczniów do tego, żeby przeprowadzili ankietę. I teraz ja przejdę na formularz Google, żeby pokazać, jak mogę zrobić taką ankietę internetową. Ja już taką ankietę przykładowo zrobiła. Może mieć na tytuł Kaszebści jestku i tam mogą się pojawić dwa pytania. Jaci apartny jodę znaje wasta albo wastna na południowych Kaszebach i wtedy można wypisać, ludzie będą wypisywali, czy w ogóle coś znają. I drugie pytanie, jaci niżej wymienione jody należą do kaszebścich. I tu my musimy wypisać, jaci z polscy przepisy i kaszebści, ale ludzie będą zaznaczywali, jaci jody wedle nich są kaszebści. Taką ankietę uczniowie rozsyłają do tych, do których chcą, żeby uzyskać odpowiedzi. A dzisiaj, oni już mają wszyscy odpowiedzi w tej ankiecie, spłetikoma są na następnej uczbie, gdzie wybieramy jedno juda, którego będziemy chcieli wykorzystać. Dlatego musimy stworzyć z uczniami kaszebści przepis i do tego możemy wykorzystać na przykład program, który jest bardzo znany, to jest Word. Tu możemy wpisać taki kaszebści przepis, ale musimy mieć też do tego, żeby tu powstał nam kaszebści przepis, odpowiedni narzędzia. Ale też ja waju zachęcam do tego, żeby skorzystać z takiego programu, jakim jest Pinterest. To jest bardzo fajna stronka, na której możemy wyszukać różne ramki, dyplomy i też ja dzisiaj sam posłużyłam właśnie taką ramką, wpisałam ramka kaszubski i mnie wyskłaciły te łebruści. Wklejemy są taki łebrusk w Worda i tu możemy tworzyć kaszebści przepis. I może później, jak już uczniowie będą taki przepis tworzyli, to po jakimś czasie możemy stworzyć książkę kaszebską z przepisami. Ale żeby tu sam pojawiły kaszebści przepisy, musimy sam wyszukać taki przepis, możemy skorzystać z Google i wpisać na przykład młodzowi kuch, czyli kaszubska drożdżówka i szukamy, jakie są produkty nam potrzebne. Czy już mamy wyszukane produkty, musimy wykorzystać narzędzia, z których będziemy korzystać do tego, aby przetłumaczyć to na język kaszebści. I mogą nam posłużyć do tego kaszebści fiszci, które są bardzo fajnym narzędziem, bo one nie tylko mają kaszebską nazwę, jaje czy masło, ale one też zachęcają uczniów do tego, żeby czytać zdania po kaszebsku. Dlatego uczniowie są utrwalają kaszebsko wymowę i czytani. Ale też możemy skorzystać ze słowuziów kaszebskich i te słowuzie mogą być w postaci książki, ale też możemy je wyuczyć w internecie. Teraz widzicie słownik Trepcika i tu w tym słowniku możemy wyszukać
różne wyrazy chterne są nam potrzebne do tego, aby taci przepis przerechtować. Kiedy już przepis będzie gotowy, to będziemy wiedzieli, co nam je brakuje do zrobienia takiego kucha kaszepskiego, młodzowiego kucha. Teraz mamy już lista produktów, jakie my musimy przenieść na następną liczbę. I my pod koniec tej pierwszej liczby wybieramy się za kupiszama do spółdzielni, do składu i tam robimy te kupisze, te sprawunci i to jest też fajna taka liczba przez dziejanni, bo dzieci lubią jak coś sadzeje ciekawigłe. One ją to już przeprowadzała, czyli ją poszła z moimi uczniami do Krymu i my po kaszepsku robili takie kupisze. Ledze też to się spotkało z uśmiechami tych krumowich, które na ją obsługiwały. I na tym kończy się pierwsza liczba, czyli mamy już kupione produkty, mamy już wiemy, co chcemy zrobić, jaki przepis chcemy zrobić i na następnej liczbie będziemy to wykonywali. Dzieci przychodzą, przenoszą te kupione produkty i robimy jestku. I teraz, jeżeli mały karno, to możemy to w jednym karnie zrobić. Zachęcamy dzieci do tego, żeby każdy się angażował. I teraz, jeżeli coś używamy jakiegoś produktu, dzieci wsypują do miski coś, to dają to je mąka, ja teraz wsypuję mąka, ja teraz muszę wybić jajka i tak dalej. I to też jest liczba przez dziejannie. Dzieci bardzo to lubią. One lubią być zaangażowane nie leno przy książce, nie leno nauczyć czegoś na pamięć z książki, ale przez dziejannie. I kiedy nam się tak już taki młodzowy kuch upiecze, to i będzie czas na degustację. U mnie w szkole jest tak, że my dwie liczby mamy tak połączone, bo kaszepści są 3 liczby na tydzień, ale dwie zazwyczaj mamy razem i myślę, że to na tych dwóch następnych liczbach zdążymy upiec ten kuch. I na końcu degustacja potraw i tu też pamiętamy, żeby nauczyć dzieci dobrego zachowania przy stole, żeby dzieci udekorowały stół. Używamy do tego kaszepskich elementów, takich jak łebresk kaszepści, albo statci kaszepści. I tej zasadą do stołu to też jest taki jednoczący uczniów i oni bardzo takie chwile lubią. No ale dzisiaj degustacja się już skończy. Żeby uczniowie to zapamiętywali na dłuższy czas, dajemy im domową robotę. I na przemiór może to być napisanie 10 zdaniów po kaszepsku łetim, jakie jest twoja ulubiona kaszepska potrawa. I każdy z uczniów pisze taką pracę, gwesno muszą sam przepłemieć zasadę pisowni kaszepści, dlatego możemy też jako szkolni na zakończeniu też chutko taci zasadę powtórzyć i na następną liczba when ta domowa robota nama przenoszą i razem możemy sprawdzać, jako jest też ulubiona kaszepska potrawa każdego ucznia. Ja muszę przyznać, że jem już zrealizowała taki cykl liczbów w tym kaszepskim jestku. My poszli do Krymu, my zrobili taki przepis i to było bardzo angażujące uczniów, oni wszyscy w tym chętnie uczestniczyli
I myślę, że to też teraz na koniec roku, albo w takim czasu bardziej już wolnym, dzieci chętno taką liczbę kaszepści przeżyją. Zachęcamy do skorzystania z tej liczby. Myślę, że dzieci będą bardzo zadowolone, będą się uczyły i czytać, i pisać po kaszepsku, i też gadać. A jest to, myślę, że ciekawy sposób na liczbę nie przy książce, ale podczas dziejania. Dziękujemy. Do usłyszenia.